Uluqoqo luqale kwivenkile ekwisitalato sokuqala eNorwood nalapho kufunyaniswe ukuba umnikazi uthengisa iziselo eziphelelwe lixesha, ukutya okungenagama yaye ulala aphinde azithume kwakwigumbi elinye alahlukanise ngelaphu lefestile. Phaya sifumene into yoba balala kwakwezi businesses. Xa belala kwakwezi businesses ayivumelekanga loo nto uba ulale kwakwibhizinesi le. Sinamagosa ke ngamagosa esihamba nawo afundele ezi zinto, akhangela kanye le contravention yokulala apha. Kwenye ivenkile amagosa aqwabulule inyambalala yokutya okubolileyo kwafakwa kwisithuthi sakwamasipala ukuya kulahlwa, nemali eqhushekiweyo ifumanekile, enye yayo nguzenzele. Sele usiya kubo ne-knowledge ubabonisa uba nantsi ingxaki, puffed up. I don't know what type of leadership that does not want to listen. This is not the first incident that personally I am exposing. Kusenjalo, abantwana ababini besikolo samabanga phakamileyo i-Atwell Madala nabenza ugrade 10 babalekiswe esibhedlele emva kokutya ichips abazithenge koomathengethengisa. Tholakala ukuba bathenge ichips ko-anti abathengisayo apha esikolweni. Bathi ngokusitya kwabo basifumanisa uba badizi, bayalila apha emehlweni. Xa bekhupha ithishu bezama uthofa isi-chips bazityileyo, kwabonakala uba kukho ingceba ezithile ezimhlophe ezibonwa uba yipilisi. Ndithi ubana no-my friend kwabona mabavele baye kuthengisa, abazali baye kunika abantwana imali yothenga ii-chips esikolweni, because the more sisiva i-South Africa ayizuba nayo ilutho uba mayikhuliswe, also kushiyeka abantu abadala, i-future yase-South Africa ijonge kuthi. Olu qoqo ke luzela amathokazi. Xa sifika kwezi spaza shops, at least 5 of them sifike i-opposite yalento besicinga uba sawufika sibe yiyo. Abanazo nee-licenses into yokubana baba-operate kwezi ndawo, bengenazo nee-permits ekugqibeleni kwaloo nto. So isixelela loo nto uba singomasipala kufuneke siqinise kakhulu ingalo yomthetho. Akukacaci ukuba abantwana basesibhedlele bazawukwazi nini ukubhala iphepha lamagqibela kankqoyi ebebezawulibhala ngale njikalanga. Kwindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha.